Nace como la herramienta a los golpes de destilado de una tierra descontenta y un insatisfecho alma. Entre estiércol puro y vivo de vacas, trae a la vida un alma color de olivo vieja ya y encallecida. Empieza a vivir y empieza a sentir y a morir de punta a punta levantando la corteza de su madre con la punta. Empieza a vivir y empieza a sentir y siente la vida como una guerra y a dar fatigosamente en los huesos de la tierra. Contar sus años no sabe, y ya sabe que el sudor es una corona grave de sal para el labrador. Trabaja, y mientras trabaja masculinamente serio, se unge de lluvia y se alaja de carne de cementerio. A fuerza de golpes fuerte, y a fuerza de sol bruñido, con una ambición de muerte despedaza un pan reñido. Cada nuevo día es más raíz, menos criatura, que escucha bajo sus pies la voz de la sepultura. Y como raíz se hunde en la tierra lentamente para que la tierra inunde de paz y panes su frente. Me duele este niño hambriento como una grandiosa espina, y su vivir ceniciento revuelve mi alma de encima. Lo veo arar los rastrojos y devorar un mendrugo y declarar con los ojos que ¿por qué es carne de yugo? Me da su arado en el pecho y su vida en la garganta, y sufro viendo el barbecho tan grande bajo su planta. ¿Quién salvará a este chiquillo menor que un grano de arena? ¿De dónde saldrá el martillo verdugo de esta cadena? Pues que saca del corazón los hombres jornaleros, que antes de ser hombres son y han sido.